¿Cuántas vidas en silencio solo aprenden a esperar? Hay miradas que se apagan sin que nadie llegue a ver que detrás de tanta sombra hay un mundo por nacer. Y mientras el mundo gira ajeno a la realidad, hay quien sueña simplemente con un poco de claridad. Porque ver no es solo abrir los ojos, ver también es comprender, es parar ante el dolor ajeno y abrazar un nuevo amanecer. Nadie debe estar a oscuras ni perder la ilusión. Si juntamos nuestras manos, luz tendrá su corazón. Porque cada gesto cuenta, porque juntos puede ser que en el medio de la sombra alguien vuelva al fin a ver. A veces basta muy poco para cambiar la memoria, una mano, un tiempo dado, y se reescribe la historia. Lo que para unos es simple, para otros puede ser la frontera entre los miedos y las ganas de volver a ver. Hay futuros esperando detrás de cada acción, personas que aún resisten con valiente corazón. Porque ver no es solo abrir los ojos, ver también es comprender, es parar ante el dolor ajeno y abrazar un nuevo amanecer. Nadie debe estar a oscuras ni perder la ilusión. Si juntamos nuestras manos, luz tendrá su corazón. Porque cada gesto cuenta, porque juntos puede ser que en el medio de la sombra alguien vuelva al fin a ver. Qué frágil puede ser todo, qué sencillo es ignorar, hasta que el dolor del otro nos obliga a despertar. Y por fin lo comprendemos, que ayudar también es ver, y al sembrar una esperanza, todo vuelve a florecer. Ojalá nunca olvidemos que el mundo puede cambiar cuando tantas almas juntas se deciden a ayudar. Porque toda luz pequeña crece inmensa en su verdad, y hay ojos que hoy despiertan por la solidaridad. Lo que no vemos hoy vuelve a brillar.